ukuthi uye lapha kwamabandla ufuna ukuconfessa. Uyazi ukuthi yini lokho ufuna ukuyenza? I-future yakho biyoba sengcupheni. I-future? Yiphi future ukhuluma ngayo ma? Njengoba ngingawazi ngisho nokulala. Njalo bangivala amehlo ngibona lo mfana ulinkambe engigqolozelile emehlweni. Yona future ukhuluma ngayo leyo ma. Ubonele wamndeni unjani ebusweni? Baphuka inhliziyo labantu balahlekelwe indodana. Ulibona ngibhokise? Ubona ngisikwenza ngale ndaba. Yazi bo ukuthi ayikaffecta ngayo yonke le nto lana ma. Ngizokubona ukuthi awunayo inhliziyo wena. Awusiyo lo muntu bengicabanga ukuthi uyena. Ngiyabona ukuthi le guilt yaqeda manje kancane kancane. Hayi mele vele ngidle vele le guilt ma. Angideserve mina ukuba free. Ukukhuleka. Angideserve yonke lonto leyo. Hayi ngibulale le guilt. Webhuti nidlulile ezikhaphetshu nanibona indawo yokulinywa ifama enekhaphetshu. Dolo lokuqala ekhohlo ungena apho ke. Ubhubhuthe sizobona kwamabandla phezu kwentaba. Upstairs. Sharp. Yo. Hayi ntombi kamabandla ntakaba hayi uzekopanyapanya yintoni lamfazi. Hayi, it's called overdue personal updates. Futhi ke befuna ndikhupha unyawo emncameni ngale kampo bethu. Ha ulikhuphe lonke. Ulikhuphe lonke. Yes. Hayibo. Chabe idedele lepolisi ne? Ayabhuti uthini nawe nikhuphile nje udaba wakho yonke imali yepolisi. Uthutama lami ukhuphe 15k for isibhero. Sothi kodwa kade. Ndithi kuthi uqadelete yada. Jonga nje mfika sekuseni umuntu ethetha ngento bala ngaba yena le wave mina 60k for yona. Ndiyaxelela. Jonga lafuna iphethe 7 point le phone. Ndakubetha. Ndiyaxelela. Olala. Jonga ngifuna imali yaxabanisa. Masiyeke masiyeke. Hey wena. Ulikamva besimthanda njengonyana wethu. Akudalanga sisazana siye saconnecta thina. Ngenxa kaqhawekazi ewamzisa endlini. Emva kwemini apho babephume ngayo. Hayi emva koko sabonda. Into yayibalekile apha kum. Uba ndikwazi ukubonda nefamily yami engazange ndibe nethuba lobonda nayo. Ulikamva bengumntana onothando kakhulu. Uthando endiyazile uba ufumane kumama wakhe. Udade wethu Thumeka. I wish I had more time with Ulikamva. Ngoba belunge nyani ngendlela futhi engazenzisiyo. Akho magama anganokwazi ukuchaza inhlungeni kuzo namhlanje. Ndiyazi futhi nokuba akho kwanto enokwazi ukuvala isikhewu esishiywe ngunyana wenu. Andizanga apha uzoxolisa. Ndize apho uzokuthembisa. Andizozibaleka izinhlungu. Ndizoma nawe sisi. Ndizokuxhasa. Futhi ngizokhala nawe.